Magsamba asin pagtungaw sa Diyos. Marawi asin pagpasalamat. Magsamba asin pagtungaw sa Diyos. Sa ngaran ka nama, kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang dantaan pagkamot kan Dios asin pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa into gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako ang taan sa mga kasalan, tanganing magkanig o kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamipi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada, ang sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Pasalamatan mika, ulit ka, nakulang mo, kamurawayan. Kagurangan na Diyos, anay langit nun, Diyos sama makakamhan. Kagurangan aking pugtong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, aking kanaman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinaman. Pagkaragi kami, ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinaman. Ako aansa mo, pakimaherang. Ikaw na nagtutukaw sa toho ka naman, kaheraki kami. Kahit kasanaan panan, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen.
pamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, danay naan sa imong grasya, manginutan asin magsunod sa mo. Asin padagos kaming gibuhon na maurop sa mga gibong marahay. Huli kay Hesus Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Dios sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Nagpahayag si Propeta Isaías, manunungod kan panahon nin kaugmahan, an panahon kan pagdatong nin kagurangnan, an paratubos. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni Propeta Isaías. Sa bukid na ini, an kagurangnan nin mga hukbo, mahanda para sa gabos na banwaan nin bangkete nin mga taba. Bangkete nin mga managum na arak, mga taba na sinamnuhan nin hutok, mga managum na arak na sinara. Hahalunon niya sa bukid na ini ang tahob na nagtatahob kan gabos na banwaan, asin ang hablon na hinabol sa ibabaw kan mga nasyon. Hahalunon ang kagadanan sagkod paman. Papahidon ning kagurang ng Diyos ang luha sa gabos na lalawgon. Ang pagtuya-tuya sa iyang banwaan, hahalion sa bilog na daga. Taan kagurangnan nagtaram. Isasabi sa aldaw ni iyan, uya, ini ang satong Diyos. Naglaong kita sa iya na ililigtas niya kita. Ini ang kagurangnan. Naglaong kita sa iya. Maggaya-gaya kita asin mag-ugma sa iyang pagligtas. Tanagpamugtak ang kamot kan kagurangnan sa bukid na ini. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Mag-ierok ako sa harong nin kagurangnan, sa kahalabaan nin mga aldaw. Mag-eerok ako sa harong kan kagurangnan, sa kahalabaan nin mga aldaw. An kagurangnan sa kong pastor, di ako magkukulang. Sa pagduot, nakapatagan, pinapaloko niya ako. Pasiring sa matiwasay, na katubigan dinadara, an sa kong kalag, pinapaginhawa. Mag-eerok ako sa harong kan kagurangnan, sa kahalabaan nin mga aldaw. Inaantabayan niya ako sa mga gira nin kasuriputan. Alang-alang sa iyang ngarang. Maglakaw ako sa kababan nin anino nin kagadanan. Di ako matatakot na maraot. Huli ta ika kaiba ko. An sa imong badas asin sugkod ko. Rinaranga ako. Mag-eerok ako sa harong kan kagurangnan, sa kahalabaan nin mga aldaw. Inandam mo an atubang ko an lamesa. Laban sa sakong mga kalaban. Linahalaydan mo, nin pahamot an sakong payo. An sakong kupa nagsusupay. Mag-eerok ako sa harong kan kagurangnan, sa kahalabaan nin mga aldaw. Karahayan sa na asin kabuotan ang naglalamag sako. Gabos na aldaw, nin sa kong pagkabuhay. Mag-ierok ako sa harong nin kagurangnan, sa kahaliwagan nin mga aldaw. Mag-eerok ako sa harong kan kagurangnan, sa kahalabaan nin mga aldaw. Pinapasalamatan ni San Pablo ang mga nagtarabang sa iya, kanyaon pa siya sa bilangguan. Ang Diyos nagtao sa iya nin kusog sa panahon nin kadifisilan.
Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga tugang, tatao akong magpakumbaba, tatao man akong magsagana, sa gabos asin sa anuman nakamugtakan, nanonodan ko ang tamang paagi kung paano mabasog asin magutom, magsagana asin matikapo. Gabos kaya ko huli sa saiya na nagpapakusog sako. Alagad marahay ang ginibo nindo sa pakidamay sa sakong kahorasaan. Ang sakong Diyos, iyo an mapano kan sa indong mga pangangaipo, susog sa saiyang kayamanan, sa kamurawayan ki Kristo Jesus. Sa Diyos asin Ama niya to, ang kamurawayan sagkod sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagpadagos giraray si Jesus sa pagdaram sa inda. Ikakaarog an kahadean kan langit sa sarong hade na naghanda nin kasal para sa iyang aking lalaki. Sinugo niya an sa iyang mga surugoon na apodon an mga inalok sa kasal. Alagad an mga ini da inagustong magduman. Kiraray, nagsugo siya nin iba pang mga surugoon na ansabi, sabihan nindo si mga inalok, uya naan sa kong bangkete, inandam ko naan sa kong mga toro, asin pinatabang baka, binuno ko na. An gabos andam na, madya sa kasal. Alagad sindamayo nin pakilabot, naghali. An saro para sa diri niyang uma, ansaro man para sa iyang mga negosyo. Pinugol kan iba ang mga surugoon, dinahasan asin ginadan. Anhade na anggot, sinugoan sa iyang hukbo, pinuho ang mga paragadan asin ang syudad ninda sinubsuban. Dangan ang sabi niya sa iyang mga surugoon, an kasal andam, alagad ang mga inalok bakong maninigo. Kaya lakaw sa mga pagsangahan kandalan, asin ang gabos nindong masumpungan, alokon nindo sa kasal. Nagluwas ang mga surugoon sa mga dalan,
sa mga tinampo asin gabos nindang nasumpungan, marahay sa kamaraot, asin napanoan sala kan mga inalok. Alagad, paglaog kan hade, pagkalag-kalag sa mga inalok, nakahiling siya nin tawo na daing nakasulot nin gubing na pangkasal. Ang sabi sa iya, katuod, paano ka nakalaog digdi na mayong gubing na pangkasal? Dahil siya nakagirong, dangan nagsabi ang hade sa mga surugoon, gapusa siya sa biti sa kakamot, asin tapukan sa kadikluman sa luwas. Duman ang pagtangis asin pagragot kan mga ngipon. Dahol an inapod, alagad dikit an napili. An marahay na barata kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, batukaw po kita gabos sa paghinanyog kan homilya. Diyos marahay na hapon po sa indogabos mga tugang. Kita pong mga Filipino, mga food-oriented po kita. We always find ourselves eating, nagkakakan. Bakong iyo po, sa Pilipinas, may pamahaw, may snackan, may pangudtuhan, may snackan, may pamanggihan, may midnight snack na naman. Kaya nagtataraba kitang maray. We are food-oriented persons. Ang sa tuyang ebanghelyo ngunyan, kung sa tuya pong pinadangog, pati ang mga babasahon, nakakagutom. Manunungod sa pagkakan. Manunungod sa harandaan. Mga tugang, kita gabos, igwa po nin the same experience and common experience nin invitasyon sa mga okasyon. Permi po kitang naka-invite sa mga karasalan, sa mga parties, na-invite po kita sa mga reunions, fiestas, and mga get-together. We know how it feels to be invited. Aram niya to kung guro ano kita ka-excited minsan pag kita na iimbitahan. Sa mga imbitasyon sa tuya, sa ano man na okasyon, minsan dahil po nawawaraan karakanan. Tuod na po kita kayan. Pag may kasal, may kakan. Pag may fiesta, may kakanon. Tuod na kita kayan. May dagdag na nga ni kita na nakatudan ta na digdi sa tuyang lugar. Pag masiram po baga, minsan pag masiram alat cheplan, bawa po baga nakipiestay ka, niya pangala lang siram ko ulit cheplan. Migsabi ka, ay lang siram, putsiraw. Isipon ninyo yan. Putsiraw. Putsiraw. Putusiraw. Di ba? Dagdag na yan sa tuya. O kaya ito baga pong pamusungon yan. Pag sinabihan ka, no na ngayon, may Sharon Cuneta ka. Aramta na yan. Ito bagang, balutin mo ako sa hiwaga ng iyong pagmamahal. Balutin. Sharon Cuneta. Putsiraw. Mga dagdag na yan sa satuyang mga nakatudan. Mga tugang, the feeling of being invited to a grandiose occasion is something that makes of us so special. Pag kita po naiimbitaran sa usad na grandiosong okasyon, iba apagmati. For example po, maimbitaran po ika ni Ayala, ka mga Sobel, ni Henry C., ka mga Tan. Pag naimbitaran ka nila, ibaan sa pagmati. O kaya maimbitaran po ika sa tuo sa lugar, pinagtiripon ngamin, nya nag-alupi ka, ibang pagmati. Ano? We know how it feels to be invited to a grandiose occasion. Kakaiba an experience. Mga tugang, ang parabola na sa tuyang nahinanyog, manunungod sa bangkete,
sa kasal, nangangapod sa satuya o may invitasyon sa satuya. God is inviting us not just to dine with Him, but also to stay with Him in His kingdom. And God's invitation to dine and to stay with Him is a common invitation to all of us. Bako lang sa nagkapera, kundi sa gabos sa satuya. Mga tugang, dakula pong pribileyo na maimbitaran kita nin kagurangnan sa iyang kahadean. Looking at our unworthiness, si isay man kita na pag-imbitaran kan sa tuyang Ama sa langit. Kakaibaan pagmate, sarong pribileyo na ang mahal na Diyos nag-i-invite sa tuya. Not just to dine, but to stay with Him in His kingdom. Mga tugang, dawa na kita, mga kulapos, mga makakasalanon, masumbikal, inaalok kita nin mahal na Diyos na makikakan asin mag-erok sa iyang kahadean. Sa ibaga sa Salmo Responsorio, mag-e-erok ako sa harong nin kagurangnan sa kalabaan kan mga aldaw. Mga tugang, sisayman kita na pag-imbitaran nin mahal na Diyos. Maski arog kainian sa tuyang kamugtakan. Nakadaklan na bes, we do not prioritize God sa satuyang pagkabuhay. Nakadaklan na bes, pinagtatalikudan niya to ang mahal na Diyos sa satuyang pagkabuhay. Arog kan gospel na satuyang nahinanyog, they were invited by Jesus. And yet, ang iba, may mga palusot. Mahaduman ako sa mahanegosyo ako. The same with us. Sa pag-alok sa tuyan in mahal na Diyos oro aldaw, to dine with Him sa sakramento ninyo Eucharistia, permi kitang may palusot. Busy kaya ako. Pag kita nag-aayat ki amang Diyos, Lord, makapasa sana ako sa exam, magkatrabaho sana ako, permi na akong migsimba. Niya ako agko na trabaho, nakapasa na sa exam, ano sasabihin ki amang Diyos pag Sunday? Lord, sorry, busy ko. Busy, busy, busy. Perminasa ng busy. Mga tugang, ang pag-imbitar sa tuya, sarong pagpahiling, that indeed, despite our unworthiness, and despite that we do not deserve anything from the Lord, may halaga kita sa mahal na Diyos. Maski arog kainian sa tuyang kamugtakan, no matter who and what we are, may halaga kita sa iya. Pakibayad niya ni po kakaabay mo. Buko man ako kaabay, ka na po nakasilong. Pakibayad po kakaabay ninyo. Maski po arugan kan, may halaga yan sa mahal na Diyos. Maski chismosa po ang kataid nindo, may halaga yan sa mahal na Diyos. May halaga kita. Kaya, the Lord is inviting us to dine and to stay with Him. Tinatawan kitang halaga nin mahal na Diyos. Paano man niya to tinatawan nin halaga ang pag-invite sa tuya nin mahal na Diyos na makikakan asin makisumaro sa iyang bangkete. Mga tugang, may nagkapera po akong suggestion para sa tuya. Nakita na kung paano kita maandam. Siring po bagakan, pag-aandam niya to, kung may mga okasyon pa baga, arog po baga ngayakin, na-invite kita sa kasalan, na-invite kang magninong o kaya magninang, arayo pa, nagbabakal na ka sa, o nag-aanap na ka sa aarkilahan mo sa kuwa, sa ano kanyaran, trahe di boda yan, ano yan? Gown, kaya polo, nagaanap na po ika sa kin ano pong lipstick, bagay kanimo,
kinong foundation, etc., etc. Ano tanganing kaalduan kakasal, prepare kita, handa kita. Kaya naka-gown ka na, naka-lipstick, naka-foundation ka pa, tapos sasabihan po ikakumadiyon mo, wow, lang gayon, parang natutulog lang. Saint Peter. Naman, joke lang. Ano, mga tugang, let me propose 6 preparedness plan for us sa pagsimbag niya to sa pangapudan sa tuya nin mahal na Diyos to dine with Him. Number 1 and number 2, magbalik buot sa mahal na Diyos and let us leave sin behind. Let us magbalik buot sa mahal na Diyos and let us leave sin behind. Sabi po kan pamibinin banwaan sa atsan, ang simbahan bakong garantiya nin kaligtasan, kundi kita magbagong buhay, asin mabuhay sa katukduan ni Kristo. Magbalik buot sa mahal na Diyos, bayaan ang kasalan. Kunbaga, magbagunin buhay. Pakisabihin raw po kakaabay mo, magbago ka na. O di na nakasilong, nakatakot na, tabaka masuntok na. Let us magbalik buot and let us leave sin behind. Number 3, para sa tuyang preparedness plan, alis galit. Halion ang mga anggot sa satuyang mga puso. Ang mga anggot sa satuyang puso, iyo ang mga bagay na magpapadali kan satuyang mga buhay. Sabi po kayan, ang theme song da po kan mga mahihinakiton, pero may nagkikimkim din kulog buot, amo po kunod tong, killing me softly with his song, killing me softly. Yes, my dear friends, ang mga kulog buot na daradara niya to will kill us softly. Ang mga stress, iyo ang magadan sa satuya. Malay mo po, sa kakakimkim taning kulog buot, paggisong tapag karamrag, san na po sa service ko, St. Lawrence, Abiog, St. Peter, o kaya Biloro Funeral Homes. Mga tugang, it is so unfair. Napaka-unfair na pirmi kitang may kulog buot, pero so nakakulog ka na to sa buot, nagmumuya-muya, nagpaparatawa, pero migraan na sa kulog buot. It is so unfair. Part of our preparedness plan, mga ngod, is halion ang kulog buot. Number 3, let us surrender our whole life ang sa tuyang bilog na pagkabuhay sa mahal na Diyos. Number 3, number 4, number 5, konektado. Surrendering our life to God, humbling down, and being open to accept the will of God. Maging mapakumbaba, asin bukas ang puso sa pag-ako sa kabutan nin mahal na Diyos. If we do not humble ourselves and open our hearts to the will of God, we will end up frustrated and unfulfilled sa satuyang pagkabuhay. Kapag daig kita bukas sa plano nin mahal na Diyos sa satuya, never kitang mauugma. Permi kitang big-anap ki amang Diyos. Maski bukusan na so inaayat ta, tinatao na ta kanatuki amang Diyos, nagpaparaan na pa kita giraray sa mahal na Diyos. Be humble to accept and to open our hearts to the will or to the plan of God. Mga tugang, may we respond positively and prepared to God's call to dine and to stay with Him and His kingdom.
Matindog po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Mamundaki Virgen Maria, inasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinakop sa krus na gadalasin. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to, kan Diyos ang magkakakamhan. Haleluman magaling sa sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwan ni naman, sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagtubod, mag-arang kita sa Ama na nagmamawat na ang gabos na tao mag-ako kan sa iyang pag-alok sa bangkete nin buhay na daing kasagkoran sa langit. Ang sa tuwing simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinawan, mamidbidan bilang tanda nin paglaom, asin pampakusog buot, nin gabos na naglalakbay, pasiring sa kamurawayan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hininyogaan sa mong pamibig. Tanganing masabotan niyato, na an pagigin miyembro kan simbahan, bakong garantiya nin kaligtasan, kundai kita magbagong buhay, asin mabuhay, susog sa katukdoan ni Kristo. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hininyogaan sa mong pamibig. Tanganing magsimbag kita sa pagkamuot kan Diyos, asin padagos na magsulot kan gubing nin pagsulsol, asin gibong karahayan na itinao sa to sa bunyag. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hininyogaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga biyadi, makamati kan pagmakulog ni Kristo, huli kan sa tuyang mga gibong karahayan,
ipamimidyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang gabos na mga gadan, bendisyonan kan Diyos, asin biyayaan nin buhay na daing kasagkoran, ipamibinyato sa kagurangnan. Gaan sa mong pamilya. Langit nun na Ama, gibuha kaming danay na magdayupot sa imo, tanganing daing ipagsayangon, ang mga biyaya na winaras mo sa mo araw-aldaw, dangan makisumaro kami sa imong buhay, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia sa tong idolot ang mga atang. Magpamibig ka matugang, tanganan sa kuwasan ng saindong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamahan. Akoon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ako ang pamibig kan mga paratubod na may dulot na mga sakripisyo. Tanganing huli ka ining mga gibo, nin maimbod na pagpamibig, makaabot kami sa langit nun na kamurawayan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos na nakakaligtas sa danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, badal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa pagutob kan sa imong kabutan, asin pagtipon para sa imo nin banal na banwaan. Nagdupa siya kan pinapasakitan tanganing daugon ang kagadanan, asin ikapahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kairiba kan mga koro ni mga angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, sarong tingog na nagsasabi. Kagurang
Kagurangnan, ikan ang gadan banal, orabod nin gabos na kabanalan. Kaya ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak dangan tinao sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Tayo sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan yaman kan kali sa singiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tanan kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napabuluson para sa indo asin para sa dakol, ini pagdibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapanin buhay asin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa iyong pagkahera kan sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan. Dangan akwasinda sa liwanag kan sa imong dalawgon, kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa, nakapagpagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na ding kasagkoran. Mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Nakatukdoan kan mga nakakaligtas na tugon,
Asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nagnangahas kita na magsabi. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginda na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalad, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostolas. Katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan, itinatao ko sa indo. Hari paghilinga ang sa mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace be with you. Ang pagsalakan sa imong hawak asin dog Yesu Kristong kagurangnan, pagkalugod sa mga ako kay ni sa buhay ni sa my Lord and my God, I am never worth the sacrifice of yours. I am sinful, O Lord. I am never worthy to offer the sacrifice in your presence.
uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maoomayan.
Tindog tabi. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami. Gibuha kaming magkamit kan mga langit nun na bagay sa pagselebrar tanganing matabangan kami kan mga biyaya ngunyan asin makdukduan kami kan mga nagdadanay. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw mo na po ang gabos para sa mga announcements. Enot po sa satuyang announcement. Ngunyan pong Domingo, inaapod po niya tong Indigenous and Extreme Poverty Day. Katakod po kaini bilang tabang po niya to sa mga tugang niya to na mas urog ang pangangaipo. Magkakaiga po kita nin second collection digdi po sa satuyang parokya. Ikadua po, World Mission Sunday. Sa maabot pong Domingo, October 22, inaapod po yan na World Mission Sunday. Liwat hinahagad mi po ang sa indong suporta para sa satuyang sa misyon kan satuyang Archdiocese, particularly digdi po sa satuyang Archdiocese, asin ang padagos na pagpasalamat kan satuyang Arsobispo urog ng gayo sa padagos niya tong pag-ayuda sa pangangaipo kan satuyang misyon. Sa maabot pong October 29, inaapod man po siyang Prison Awareness Sunday. Sa tuya man pong padagos na rumdomon, asin ipagpangadzi ang mga tugang niyato na yaon sa bilangguan. October 31, magkakaiga po kita nin Parade of Saints na panginginutan kan mga estudyante kan Holy Cross Parochial School. So mas magayon po baga na i-costume or baduan niya to ang mga aki taning sa mga santo bakong sa mga demonyo. Minsan po baga pag November 1 at All Saints Day, pag binaduan sa demonyo so ako mga sungay-sungay migsabi pa kita ay lang mo ka-cute igin. At demonyo na la pa ka-cute. So magayon po baga nasa tuyang parokya magkakaigwa kita kan Parade of Saints. Nganing mamati niya to na aldaw na iyan, aldaw kan mga banal. Aldaw kan mga banal niya tong mga naindot na sa tuya sa ikaduang buhay. Kaya tibaad po sa masunod na taon, i-open na po ini bako lang sa Nabwa Parochial School, kundi sa gabos na sa satuya. Kaya kung kuohon po ang akin nindo na kostyuman ning pangsanto, itugot po nindo, dahil po nindo pag sayuma, abang gayon na mahiling na mabaduan ang mga aki tanin sa mga santo. Dangan man po, poon pong October 29, sagkod po 31, gigibuon man po niya to ang Misa Triduo para sa mga tugang niya to na nainot na sa tuya sa ikaduwang buhay. Mas wedding po sa December 8. Magkakaigwa po kita nin libreng kasal digdi sa tuyang parokya. Kaya inaalok po ang gabos na mga nag-iibahan na daipakasal na magkumapot po sa tuyang opisina para po sa mga requirements. Iyan po ang sa tuyang mga announcement ngunyan na Domingo. Matindog na po ang gabos. Si mga nagbe-birthday po ngunyan na aldaw, mag-inutan po para sa pagbendisyon po sa saindo. May mga nagbe-birthday po, mayang na po sa unaan. Ayo man, ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong Bendisyonan espiritu. lugod kamo kan Dios sa makakamhan, an Ama, an Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Marhay na banggi po sa lambang saro sa tuya. Maray na banggiman po.